Иртнӗ 5 ҫулта республикӑра наркотиксемпе усӑ куракансен шучӗ 20% чакнӑ. Апла пулин те хӑрушлӑх ҫук мар. Наркотик саракансемпе кӗрешессине правительство ҫуртӗнчи ларура сӳтсе яврӗҫ. Наркотикпа алхасни тӗнче шайӗнчи хӑрушлӑх шутланать. Шурӑ вилӗм серепине ытларах чухне 18-30 ҫулсенчи ҫамрӑксем ҫакланаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та профилактика ӗҫӗсем ирттерни пӗлтерӗшлӗ. Ҫав вӑхӑтрах наркотик суту-илӗвне бизнеса ҫавӑракансемпе ҫине тӑрса кӗрешни витӗмлӗ. Республикӑри йӗрке хуралҫисем ку енӗпе ҫанӑ тавӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Пӗлтӗр тӗслӗхрен наркотиксемпе психотроплӑ хутӑшсене сутакан 300 ытла ҫынна тупса палӑртнӑ. 50 миллион тенкӗлӗх наркотик тӗп тунӑ. Наркомани чирӗ хулара пурӑнакансемшӗн кӑна мар, районсемпе ялсенче те кӑтартуллӑ. Ҫавӑнпа та наркомание профилактика тӑвас енӗпе ҫемье витӗмӗ чи пысӑкки пулмалла. Шкулти вӗрентекенсен тӗслӗхӗ те пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Калӑпӑр, пирус туртнӑ тӗслӗхсем пулмалла мар терӗ вӑл. Ларура ҫавӑн пекех наркотик тата ытти усал хутӑш авӑрне путнӑ ҫамрӑксене пулӑшасси пирки те сӑмах хускатрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов.